Uutesse Tallinna riigigümnaasiumitesse on sama suur tung kui südalinna eliitkoolidesse. Tänapäeval saab raamatukogust näiteks laenutada akutrelli või mõnd muud tööriista. Kalamaja raamatukogus saab aga uurida oma sugupuud. Tere õhtust, on kolmapäev, 29. märts, TV3 eetris Tallinna uudised. Sisseastumiskatsete järgi on gümnasistide seas kõige populaarsemad Tallinna koolid Gustav Adolfi gümnaasium, Tallinna 32. keskkool ja vastavatav Mustamäe riigigümnaasium. Konkurents nendesse koolidesse on tihe, kuid gümnaasiumi kohti üldiselt tänu uutele riigigümnaasiumitele peaks jaguma kõigile soovijatele. Kolme uue riigigümnaasiumiga peaks täna olema õppekoht tagatud kõigile põhikooli lõpetajatele Tallinnas, kes soovivad gümnaasiumisse sisse saada. Küsimus on, kuhu kõige rohkem tahetakse ja millistesse koolidesse on kõige raskem sisse saada. Uute riigigümnaasiumite tulek on selle kaardipaki veidi segi paisanud. Sisseastumiskatsete periood on enamikes pealinna koolides juba käimas. Südalinna 4 kooli ühiskatsete osalejatest pea pooled ehk umbes 1000 õpilast märkisid enda esimeseks eelistuseks Gustav Adolfi gümnaasiumi, mis torkab teiste koolide kõrval silma rohket õppesuundade valikuga alates ettevõtlusklassist lõpetades rootsi keele suunaga. Väljaspool kesklinna asuvatest koolidest osutus popimaks 32. keskkool Mustamäel, mille katsetele registreerus üle 1100 noore. Kuuldavasti teeb selle kooli noorte hulgas eelistatuks teatriõppesuund. Sarnast huvi tuntakse ka uue vastvalmiva Mustamäe riigigümnaasiumi vastu, mille märkis enda esimeseks eelistuseks pea 1100 Tallinna ja Harjumaa riigigümnaasiumit ühiskatsetele registreerinud noort. Reaal- ja loodusainetele keskenduv uus Mustamäe riigigümnaasium teeb koostööd kõrgkoolidega ning võimaldab õpilastel valikmoodulite näol ka ise enda tunniplaani kujundada. Ilmselgelt me toome juurde uusi võimalusi Tallinna hariduse turule, rikastame seda õpilaste valiku võimalust ja see on kindlasti meile ka väljakutse, kuidas kõnetada siis erinevaid noori, aga neid noori, kes tahavad näiteks süvateadusi siis loodusteadustes või reaalainetes. Tavaliselt kandideerib aga noor mitmesse kooli, seega reaalne koolide populaarsus on veel selgumas. Minul on esimesed valikud enda kool ja kui sinna ei peaks saama, siis riigigümnaasiumid need uued, mis avatakse. Ja miks just need? Sellepärast, et neil on suunamoodulid ja need on päris põnevad, aga no, ma eelistan väga enda kooli ikkagi. Paljudel on küll VHK ikkagi esimene valik ja paljud tegid ka nelikoolidesse nagu tavaliselt, aga sel aastal tundub riigigümnaasiumid väga populaarsed valikud olevat. Haridusameti hinnangul vajab uuest õppeaastast Tallinnas gümnaasiumi kohta umbes 3600 õpilast. Koos uute riigigümnaasiumitega peaks seega koht jaguma kõigile soovijatele. Sadama trammiliini ehitus sulgeb alates 4. aprillist Hobujaama ja Laikma tänava ning osa Gonsiori tänavast. See muudab seal seni liikunud bussiliinide marsruute. Anname nüüd nendest muutustest lähemalt teada. Uue trammiliini ehitus sulgeb Hobujaama ja Laikma tänava tervenisti ning Gonsiori tänava Kaubamaja tänavast kuni Pronksi tänavani. Vanasadama trammiliini teise etapi liikluspiirangud algavad 4. aprillist ja kestavad mai lõpuni. Sel ajal suunatakse ümbersõidule 27 bussiliini. Nüüd 4. aprillist kõige olulisem muudatus tõenäoliselt ongi nüüd see Viru bussiterminali töö ümberkorraldamine, et sealt jäävad väljuma siis 4 bussiliini ja nendeks on siis 1, 29, 40 ja 48. Tartumaant suuna trammid on suletud siin praktiliselt sügiseni. Sügisel tekib siis selline aken ka, kus tõenäoliselt ei sõida mitte ükski trammiliin. Sellel perioodil siis tuleb trammiliiklus asendada bussidega. 17. aprillist kuni mai lõpuni katkestatakse trammide 2 ja 4 liiklus. Ajutiselt avatakse liin number 6, Kopli Tondi ning muutub bussiliinide number 15 ja 58 liikumistee katkestatud trammiliinide osaliseks asendamiseks. Muudetud liikumisteega busside peatustesse paigaldatakse info ajutise teekonna kirjeldusega ja liikumisskeemidega. Jah, me oleme suuremad ümbersõidu trassid ka kaardistanud ja need on samamoodi väljas siis Vanasadama kodulehekülje peal. Aga ikkagi esmane soovitus on see, et kui vähegi võimalik, siis vältida
sõidukiga kesklinna piirkonnas liiklemist, valida ühistransporti. Kui me jätame oma sõidukid koju, valime ühistransporti. See vähendab muuhulgas ka autode liikluskoormust linnas ja tagab selle läbi ka ühistranspordi parema liikumise. Kesklinnas võib pikeneda jalgsikäigu pikkus peatustesse. Muudatused ühistranspordi liikumises ja graafikutes on üleval veebilehel transport.tallinn.ee. Tallinna Vesi testis Nõmmel kriisiõppuse käigus joogivee varustust hädaolukorras. Katsetuse käigus lülitati linnaosa veevarustus üheks päevaks Ülemiste veepuhastusjaama joogiveele, et tagada elanikele puhas joogivesi ka ulatusliku elektrikatkestuse olukorras. Katsetus õnnestus ja joogivees kardetud muudatusi ei toimunud. Nõmme linnaosa kasutab ainsana Tallinnas põhjavett. Hetkel mingisuguseid konkreetseid plaane pole, aga jooksvalt need kindlasti tulevad, kuna meil kui elutähtsa teenuse osutajal on kohustus viia läbi kriisiõppuseid, et katsetada oma varade ja personali toimivust sellistes situatsioonides, siis hetkel oli jah Nõmme katsetus just sellepärast teostatud, et tegemist on natukese erilise piirkonnaga Tallinna jaoks, kui ülejäänud Tallinna on ikkagi enamjaolt Ülemiste veepuhastusjaama joogiveebaasil toimiv, siis Nõmme piirkond on ainult põhjavee peal. Ja ta on selles mõttes eriline ja oli vaja aru saada siis, et kuidas me käitume, kui ulatuslik elektrikatkestus seda piirkonda tabab. Teistes linnaosades ei ole plaanis sääraseid õppusi läbi viia. Üha enam inimesi kasutab linnas liiklemiseks jalgratast ja nüüd kevade saabudes kerkib üles ka küsimus, kus oleks hea ja turvaline oma ratast vargapoiste eest hoida. Ka sellel aastal saavad korteriühistud taotleda toetust rattamajade rajamiseks. Lumi on läinud ning ratta hooaeg algamas. Siiski paljud kortermajad elanikud loobuvad rohelisemast liikumisviisist, kuna pole ratast kuskil hoida ning paneelmajad reppides seda üles alla vedida on ka hirmus tüütu. No ma proovin nüüd siit viiendalt korruselt selle jalgrattaga alla saada. Siin on õnneks lift, nii et tundub, et mul läheb lihtsalt. No tehtav. Keeruline, aga tehtav. Hoovist paiknev rattamaja on hea lahendus ning näiteks Ütiste tee 39 kortermaja elanikud on selle hüvesid nautinud juba poolteist aastat. Sealne hoiukoht sai rajatud linna pilootprojektina. Korterelanik ei pea tassima üles 9. või 8. korrusel oma ratast. Eks me oleme kartnud selle turvalisuse pärast, aga õnneks nüüd poolteist aastat on olnud ilma intsidentideta, et see veidi isegi üllatab, aga on väga hästi. Kelle ei ole näiteks keldris hoiukohta ja koridoris nii kui ei tohi hoida, et ratast oleks lihtsam hoida selleks, et seda igapäevaselt kasutada. Et selleks on Tallinna olemas täiesti eraldi toetus, rattamaja toetus, mida saab siis taotelda. Ülar Haug annab tulevastele taotlejatele nõu kindlasti planeerida rattamaja turvakaamerad ning selle tarvis ka elektrivoolule ligipääs. Ka linn annab nõu, näiteks kuidas rajada rattamaja miljööaladele. Töötame praegu välja juhendit, kuidas miljööaladel kõige otstarbekamalt rattamaja rajada, millised on linna ootused, millised on tingimused nõuded ja ka siis, et kuidas siis sellele seda toetust taotleda. Kuna rattamaja toetus makstakse välja tagasi ulatuvalt, on ühistud selle taotlemises olnud tagasihoidlikud. Mullu kasutati kogu toetusest ära vaid veidi alla 8000 euro. Linnavara amet soovitab alternatiivina rajada rattapaigutamise ruum näiteks maja keldrisse, mis on märksa vähem kulu ja vaeva nõudev, ent on samuti kõnealuse toetusega kaetud. Toetusega hüvitatakse rattamaja ehitamisega seonduvad rahalised kulud 70% ulatuses, maksimaalselt 10 000 eurot korterelamu kohta. Tänavu on toetus eelarve 315 000 eurot. Raamatukogud ei ole enam pelgalt raamatu laenutuse kohad. Uuendusena saab näiteks Kalamaja raamatukogus kasutada mälulaborit. Nimelt on kõigil huvilistel võimalus digiteerida oma vanu fotonegatiive ja diapositiive. Juurde saab tellida ka mõne individuaalkoolituse. Väga populaarseks on osutunud sugupuu uurimine. Tuttu pisikese Canoni seadme abil saab Kalamaja raamatukogus nüüdses sisse skännida oma vanad diapositiivid või fotonegatiivid. See on teenus, mis võib fotopoodides maksta kokkuvõttes üks ja kui raha, kuid raamatukogus on see mõistagi tasuta. Esimene pilt paigas ja jäädustumiseks lihtsalt vajutadegi selle fotoaparaadi kujutist. Saving. Kui see nüüd kaob eest ära, võib juba järgmise libistada. Vahel on niimoodi, et leitakse ka oma vanemate nii-öelda vanad negatiivid ja need ei ole siis kõik paperile kandjale välja lastud.
et neid on hea siis uurida. Ei ole ka neid vanu nii-öelda projektorid, keda mõnelgi alles enam, millega positiive seinale sai näidata. Et siis ongi hea need sisse skaneerida, teha digitaalseks võimaluse siis need ka nii-öelda paperkandjal välja lasta veel lisaks veel. Et niimoodi siis säilitada oma perekonna ajalugu. Digiteerimise võimalus on üks osa erinevatest mäluga seotud teenustes Kalamaja raamatukogus. Võimalik on end kirja panna ka sugupuu uurimise koolitusele, kus õpitakse kasutama erinevaid andmebaase. Põhialus, mida me kasutame, on Rahvusarhiivi andmebaasid, saaga ja ka muud. Et riik on teinud väga korraliku töö juba ära, digiteerinud ja meie siis proovime sealt siis leida. Kahjuks ei ole väga palju sisu otsinguga, vaid tulebki lihtsalt lapata erinevaid materjale. Oma esivanemate jälgede ajamisel on ka teatud nipid, mida alustavad sugupuurijad silmas peaksid pidama. Koodikirja peaks harjutama. Koodikirja? Jah, sest vanad andmed on kõik puha koodikirjas, sest ise ajakirjandus oli veel teise maailmasõja alguseni oli koodikirjas suures osas. Et siis natuke tuleb seda harjutada ja peab meeles pidama kalendrivahetust. Kel soov kasutada mälulaborit või uurida sugupuud, peab ühendust võtma Kalamaja raamatukoguga, et broneerida sobiv aeg. Lindude pesapunumise aeg läheneb ning sel puhul aitasid Nõmme põhikooli õpilased valmistada tööõpetuse tundides tiivulistele pesakaste. Kokku saavad Tallinna linnud ligi 100 uut kodu. Tallinna uudised käisid koolil külas vaatamas, kuidas tänapäeva lapsed haamri ja naelaga toime tulevad. Kuidas töö sujub? Hästi. Oled varem ka midagi sellist teinud? Jah. Mitu pesakasti sul juba siis valminud on? See on teine. See on praegu. Teine. Palju sul? No me oleme paaris nüüd ka teine vist. Mis kõige raskem või mis kõige keerulisem on? Aukude märkimine. Kas lähed ise metsa neid pesakaste üles ka paigaldama? Ma arvan, et mitte. Me lihtsalt teeme neid. Mis on selle töö juures kõige lõbusama? Puurimine. No, see kruvid ei puurimine. Pesakaste on juba valminud paarikümne ringis, seega suur töö on veel ees. Umbes kuu aja pärast peaksid pesakastid valmis olema, et need siis kõik metsa üles riputada. Katused tuleb peale panna, riivid panna, siis tuleb panna siia kaitsekatted, et ära, neid eks pesakastile liiga. Ja veel siis värviga ära katta ka väljast. Ja kuhu need siis kõik paigaldatakse? Kas piirkond on juba kaardistatud? No, piirkonna kaardistab ikkagi Nõmme linnaosa siis, et nemad aitas üles panna ka need. Siin on tegelikult tänu tööõpetuse õpetaja heale tööle on kogu aeg selline sagimine ja see ei ole ainuke projekt. Siin lisaks ka Texastest valmistatakse nii-öelda riidekotte lastaajadadele ja nii-öelda teised puutöö tegevused on ka kogu aeg käigus. Ja ka metalli töökoda tegelikult on täiesti olemas. Mis asi see on? Kas see on hiirte pesakast? See ei ole hiirte pesakast. See tuleb sorteerimiskast. Sorteerimiskasti teevad lasteaedadesse. Ja lasteaias siis vaandub ülesande nimetus on kogume loodusest. Siia tulevad veel paaltes sangad. Siia tulevad inged, et see käib lahti. Eest loodusest saab koguda siin kivikesi, käbisid, ookaid, mida iganes. Lähipäevad ilm tootab tuua nii vihma, lund kui lörtsi. Kohe kõigest lähemalt. Öösel vastu neljapäeva pilvkate tiheneb, kuid ilm on olulise sajuta. Õhutemperatuur on -5 kuni -7 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ja sajuta ilm. Puhub idakaare tuul 3 kuni 8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0 kuni +1 kraadi. Reede öösel pilvisus tiheneb, vastu hommikut jõuab Tallinnasse lumesadu. Õhutemperatuur on -2 kuni -3 kraadi. Päeval on pilves ilm, aegajalt sajab lund, puhub ida- ja kirdetuul 5 kuni 9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraadi. Öösel vastu laupäeva pilvisus hõreneb. Ööhakul võib veel lund sadada, seejärel on sajuta. Õhutemperatuur on -2 kuni -4 kraadi. Päeval on päikesepaisteline, puhub põhja- ja kirdetuul 5 kuni 9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0 kuni +2 kraadi.
See oli kolmapäev, 29. märts Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumisene juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!